We gaan op naar de laatste weken voor het jaar 2020. Als we dat zelf mogen zeggen, een zeer bewogen jaar waar de wereld COVID-19 heeft leren kennen. Vandaar dat wij aan burgers vanaf nu naar de laatste dagen toe zullen vragen voor het jaar 2020, hoe ze het jaar hebben ervaren. We spraken met de welbekende landbouwer, ondernemer, verkoper onder de Derde Rijwegmarkt, de heer Humphrey. En met hem spraken wij over hoe hij het jaar 2020 heeft ervaren, voor hem persoonlijk, hoe het politiek was, maar ook hoe het op alle andere gebieden zijn geweest. U hoort de heer Humphrey in gesprek met TBN Prime Alert. Mi ervaar te nanga now, efu yu wroko dan yu o nyan. Verstaan? Efu yu wroko dan yu o nyan. Èn dati mi du. Mi no taki tak' a regering sidon dan a no waka bun. A waka bun, regering no tyari nyan kon poti ini mi mofo. A waka mi bun. Dati mi e taigi yu. A waka mi heel. Dus a waka leki fa mi ben libi ini a tra regering, mi libi moro bun leki na regering disi. Mi libi nanga, mi libi, mi wroko, mi nyan, plus mi libi nanga howpu. Begrijp? Ma a tra regering mi ben libi, ma mi no ben abi howpu. Omdat mi ben si san o psa. Èn luku san kon psa now. Luku sortu olo un abi now na kondre. 44 miljard SRD. Fa un o pai? Ala oli o kba, ala busi o kba, dan kande ete un no man pai. Begrijp? Dus mi e begi Gado tak' Bouterse no sidon leki president. A nyun president di sidon. Dan toch un kan taki un kan poti wan stopbord now. Ma sortu effecten COVID ben abi tapu yu of ben abi tapu yu leki landbouwer? COVID ben de a moro bigi obstakel ini a kondre. Ya? Luku, satra mi oogst mi gruntu. Mamanten mi no yere niks. De minister van LVV niets ingespeeld. Mi no yere niks. Bakadina mi yere tak' woyo o tapu, lockdown de. Total lockdown. Ma den gruntu san o piki, san o psa? 4 mun langa woyo tapu. Zwerf hier en daar, go hosel, go nyan. Nooit wan man no kon aksi disi nanga dati nanga disi. Begrijp? Ma efu yu e sidon klagen, yu o de ini. Un tan dorp, un tan suku wan holte pe un kan sidon, seri un gruntu, a go un nyan, un dringi. Èn now yu e si tak' wan tra blijdschap de, un yere tak' na wan dalende trend fu a COVID. Èn kon howpu tak' a nyun yari disi a verdwijn. Èn verdwijn in die zin, verdwijn mi e taki ala den gewapende machten san de in binnenland. Yere wan bigi uitbraak de in Guyana nownow. Grens nanga Sranan, na den ingi brada. Mi e taki nanga respeki, mi no e taki nanga president nownow. Mi e taki nanga den gewapende machten san e hori a wakti dape na den grenzen, na Albina, na binnenland. Mi e begi unu, bewaak, want a kan kisi yu frow, a kan kisi yu pikin. A virus kan naki unu famiri, a kan naki yu tu. Bescherm a gebied, sani, yu kondre. Bescherm a grens. Meki den man no man abra kon. Meki a siki stop now. Want den gewapende macht ben plei wan bigi rol. Teki moni, teki tyuku, man ben abra kon frei. Haitian e kon, a taki ya, dati tyin toli. Mi pai 100 elo, mi abra kaba. Dus, so mi kon leri sabi. Ma ooit yu kisi wan COVID-toelage? Nooit ete mi no kisi. Èn mi no du muiti fu en. Nooit. Nooit mi teki wan pakket fu NDP tu. Omeni pakket den no prati. Nooit mi hanga tapu wan pakket. Èn nooit den man no meki muiti. Dan no taki mi e taki bradi, efu den man ben kon gi mi, kande mi bo teki en. Ma mi srefi go suku, no, mi no du en nooit. Èn a politiek ini a yari 2020? Fa mi feni a politiek? A yari disi. Wel, a politiek ben de. Un ben abi verkiezing. Het is een verkiezingsjaar geweest. Ya, un ben de wan verkiezing. Luku no. A verkiezing ben de, a pipel ben de hoopvol. Moro verandering den ben wani si. Maar tapu den man san un ben bow tak' a bo go pikin moro betre. Den man go tuka nanga a corona tu. Oké, dya na in minder mate. In Holland yere wan mamanten ini wiki na 7, 8000 san den man registreer. Dus den man abi en gevaarlijk moeilijk, den man ben abi en. In Amerika, na Brazil, Amerika na moro bigiman fu COVID san kisi den man. Toch? Dus na Amerika, na Nederland, India, Brazil. Dus den man sabi en punu, den man gwe, den man dipi dal tu. Dus a gersi taki a regering no kon en belofte na. Ma wees gerust, a o kon, a o kon. Èn mi abi a hoop. O tide no, luku, yu sabi tak' luku woyo. Dus woyo na wan presi, a gersi tak' te yu go na Holland, yu no abi go na sma oso. Go na woyo in Nederland. Dan gewoon ala tori yu e kisi dape. Èn precies ala informatie leki dya. Wan bigi kel kon dya. A taki valuta e saka. A taki wakti. Tra wiki go miti februari midden, januari eind. Dan yu o volg tak' echt a o saka. Ma luku, soft na 17 golu kba. Efu mi no sringi a soft, mi no dede. Ma mi abi wan tongo toch, mi abi wan tesi toch. San ede mi si a cola, dan mi no man dringi a cola? Mi wani dringi cola tu toch. Ma koers ben saka, dan prijs no bo kren toch. Ma dati mi e taigi yu toch. Dan a regering disi, a president disi, a toon durf nanga mutu a abi. Èn luku, ete wan sani mi o taigi yu. Fu en frow toch, first lady, san den man e taki, a no e du nanga first lady. Luku, a go na baki kba toch. Dati na den zwaarwichtige signaal san a bigin sori kba. Disi, te a frow taki mi o go bescherm mi masra na kabinet, dan den man o taki ai, family and friends, ai disi nanga dati. San yu wani taigi mi, tak' a frow, a first lady disi taki, eerste plaats, mij wederhelft. Dan un kan luku san o psa baka. Èn a o kon nanga first lady taki, a o kon, a o kon ete. Dan un o aksi sorry, ma dan lati kba. Eerste plaats, a e bescherm en masra, want yu sabi taki na, dati den man poti vergif na a watra. Suma yu o bribi? Bouterse met dictatoriale bewind. Di den eerste ben man hori den geheimen. A no baka a volk na 16 mun a fesi ben taki, ei, den man de bezig nanga wan tra lening. Dus Bouterse no ben man hori a geheim dati. A geheim ben leki. Dus lasi nanga a president disi. Dus a kon si en. Èn pe a president disi kmopo na Geervliet. A man sabi san mi e taki. Want a man miti den. Pe en dringi, den man ben poti ini ijskast, kermes, den man ben koti en pisipisi poti. Fu kiri den feyanti dape. Den man dyarusman. Dus lasi nanga now, a man no du den sani dati. A man abi en ervaring kba tapu a gebied dati. Ma petje af gi first lady. Tak' en wederhelft na voorkeur. Dan wi o luku baka san e psa. Dus, èn a first lady disi, na tweede rijweg a ben go na kerki. Ya, tweede rijweg a ben go na kerki. Dan man taki a man brada de, leki family and friends, den man benoem en brada, den man benoem en sisa. Wel, a suma disi, first lady, abi wan sisa, wan golu a no e nyan fu Sranan. Amerika a suma e tan. En p'pa e rij tapu wan broko brom. Dus efu yu yere suma, heri famiri, p'pa, a suma na mama, den taki p'pa, mama, ala suma e plunder a kondre. Te man no sabi wan sani, a no taki. Begrijp? En maar a regering e aksi constant fu abi geduld. Ma un si den ondernemers no abi geduld efu yu si de prijzen in de winkri. Luku no. Geduld in die zin, dati mi e taigi yu toch. A obstakel na a corona. Ya, a no man kon na en belofte na, ma 100%. Efu un hori en so langa, kon hori en te nanga januari. Kon hori en nanga a nyun 2021. Dan yu o si a musu toch. Efu 200 businessman fu Europa kon dya kba, dan a o go toch. A no man tan so moro toch. En san yu e feni fu de uitspraken fu masra Bouterse in Oseer? Na skreki tori no de moro. Yu no man skreki pipel moro. Pipel fara. A man kan du yara. Maar san mi sabi, èn san mi si tapu tapu mi telefoon. Tak' den wetiman de leki tapu a monden dyaso. Dus efu wan bom sutu so bam, den man doro kba. Ma na wan onafhankelijk kondre. Tra sma no kan doro so zomaar. Ma no doro. Suma na VN? Efu VN na Amerika, dan san ini Holland nanga Duitsland nanga Brasil, kele Brasil nanga Argentinië e go steun VN. San ini? Un san? Venezuela ben nanga Amerika toch? San ini omeni kondre de tegen Venezuela? Dus te wan embargo de a moeilijk. En vooral te den man disi, Amerika nanga ala den wetiman. Den man abi haast fu kon ini Sranan kon investeer. En te obstakel de, den man o ruim en op. En a sani den man o taki tak' nanga wapen yu kan bestrijd ala den sani. A no gi a volk bescherming fu den man. Want yu si a dini gwe kba, now volg tweede wan. En a sani fu hoefdraad yere. Mi ben taigi president kba toch, tak' fu a moni tori, fu ondersteun. A man no gi gehoor. A man si tak' a volk abi en moeilijk kande. Maar mi o taigi yu. Winsi a volk gi a toestemming, winsi a volk poti moni bij elkaar. Winsi 1 miljoen, 2 miljoen. Tak' opsporing fu hoefdraad. Toch? Poti a man foto. Suma taki pe a man de 2 miljoen, 3 miljoen SRD. Dan mi wani si. Wan tan nanga Gaddafi. Gaddafi, den man hari en puru uit wan riool. Wan man taki ei, luku a man dape. Saddam Hussein, uit wan alata olo den puru en. Den no hari en futu nanga anu, den hori en barba hari. En suma kon gru na en buitenvrouw. Dus pe moni, moni na dibri. Poti suma kon gru pe hoefdraad de, mi e gi yu 3 miljoen SRD. Mi wan tra wiki hoefdraad de na dorosei kba. A eigi lijfwacht san e bestrijd a man, en san e go kon gru. Dus dati mi e sori. Meki dati gebeur. Dan wi e taki na kleinserig, PG, dan dit. Na soso lasi watra sani wi e du. Poti 3 miljoen, suma kon gru pe hoefdraad de, teki 3 miljoen SRD. Tra wiki a man de na dorosei kba. En den afkati san abi taki abi contact nanga hoefdraad, toch? Oké, den afkati abi bepaalde verdrag eigenlijk. Den man mag du en wroko. Ma na den srefi afkati disi, yu si sortu probleem de na kondre, den srefi afkati disi o opo partij dadelijk. Taki mi o tron president, mi o drai a kondre. Den fufuru directeur fu SLM. San omeni ten SLM failliet. Toch? Dadelijk yu si taki den man opo wan partij. Ik wil Suriname redden. Dati srefi fufuru directeur disi. Want san e teki den man, den man no man meki nyan now toch. Dus dati mi e taigi a volk di mus koni en a verkiezing disi toch. Na psa 40 partij o de na verkiezingsronde. Mi taigi yu. Want a den man sabi taki, ei, verkiezing. Efu mi du dopa tori, cocaïne tori, den man o kisi mi. Efu mi du witwas, den man o kisi mi. Na enigste meki moni. Verkiezing gwe na verkiezing. Dape a moni de. Verkiezingsuitslag na business uitsluitend. Dati mi o taigi. En ete wan sani fu a yari, a komende yari. Mi hoop taki minister Nurmet fu OW meki a opo en ai. Na wan soro tapu a grontapu disi mi e taigi. A no ini Sranan, tapu a grontapu. Want Sranan na wan deel fu grontapu. A soro disi mus kba. Te den man e kon teki doti toch. Te wan potiman e waron, en kraan e leki, dan BOG e tapu a heri waron. Dan te den man e kon teki doti. Leki na yu mofodoro den man e masa doti. Dan te yu psa nanga yu wagi yere grrrt. Leki agar agar wan 3x3 e kon. Dan yu e go na yu garage, a smeri dati yu no man teki en. Tapu a pasi yu no man teki a smeri. Natuurlijk, minister Nurmohamed, no, kande no sani, a man over en gi en supervisor, kande a directeur fu a afdeling dati. Maar minister Nurmohamed, van hieruit doe ik een beroep. Let goed op, op deze dingen. Wat hygiëne betreft, te wan yu go na wan sneisi, yu si taki a man toiletbril opo, yu e buta a man. Yu e tapu a man restaurant. Dati san yu psa nanga den disi. Tapu wan kruis, pe fu supermarkt. Leki dape a man e kon lai a doti. Leki dape a man e persi a doti. Yu e si leki wan agar agar, leki wan bedi a e kon dape. Tapu dati yu mus rei yu wagi. Dan te yu e poti yu wagi ini garage, yu pikin e smeri, yu frow e smeri. Omeni siki e psa dape. Man no e luku den sani dati. Dus minister, Noor Mohammed, ik doe een beroep op u. Let goed op deze dingen. En ala dotwagi, ala vuilophaalwagi, alamala e leki, san na wan vloek. Terwijl dat no mag, efu a man rij fu Kwatta go na Duisburg. Vanaf Kwatta tot Duisburg, yu e si a watra e leki fu a wagi. Fu san? Dan wie belastert wie? Tak' yu e go tapu restaurant, wan poti man, wan poti frow san e seri roti, yu e go tapu en zak. Bigin tapu disi, dan un taki a yu a leti fu go tapu dati. Begrijp? Dati mi ben wani taigi yu. Dus disi na wan soro fu OW-ministerie. Den man abi lak. O, yu e rij so, te mun tapu, someni moni yu mus tyari kon na mi kas. Ma mi no sabi mi na fu Noor Mohammed. Maar dit is een oude wond. Het moet genezen worden. Is triest. Yu no man rij wagi tapu yu noso, dan yu e rij wagi. So a sani e tingi, man.